A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic, mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. A'hneiv haic dongh wuov aengx duqv nzuonx daaih caux mbuo yiem naaiv oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndau wuov, dongh wuov hnyouv suonc nyei wuov nyungc hnamv, fai maaih hnyouv jangx taux ganh dauh, bieqc hnyouv ganh dauh nyei wuov nyungc hnamv. Yie hnamv daaih mbuo dauh dauh zungv qiemx zuqc nyungc hnyouv, qiemx zuqc nyungc mienh. Mv baac mbuo ganh ni, mbuo benx zuqc haaix nyungc mienh, aav dangh mbuo ganh seix mangc gaax orqc. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo jaa-nauz gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv taux deix ndau wuov mbuo m'sieqv dorn mienh, da'faanh mbuo zanc-zanc hnyouv nzauh, hnyouv mun, fai haiz haaix zanc yaac haiz korv-lienh jienv ganh yiem nor, fai nzunc baav mbuo haiz jangx kungx maaih mienh zoux doqc bun mbuo hnangv. Mbuo ganh haiz haaix jangx mbuo naaic maengc mv benx. Maaih mienh camv nyei mangc mbuo mv jiex, mangc mbuo mv faaux mueic. Naaiv mbuo hiuv nyei fai? Mv baac hoic zuqc mbuo. Liuz mbuo ganh yaac mv kangv guangc, mv kangv zorqv bungx fong fai bungx nqoi. Naaiv yaac haih hoic zuqc mbuo nyei ga'sie mbuoqc. Mbuo zungv mv hiuv gorngv deix jauv haih hoic zuqc orqc. Mbuo kungx hnamv taux gorngv nyanc mbiaatc jiex ndaangc, nyanc ga'naaiv-sui, ga'naaiv-ipv, fai nyanc haaix nyungc dongh waac mv horpc zuqc nyanc nyei, haih hoic zuqc ga'sie mbuoqc hnangv. Mbuo mv hiuv gorngv mbuo nyei hnyouv hnangv nor se hoic zuqc mbuo. Hnangv naaic nor mbuo ganh oix zuqc zanc-zanc goux mangc mbuo ganh, mv bun mbuo hnamv nyei jauv im jiex ndaangc fai zoux bun mbuo hnyouv haaix zanc mun jienv, weic zuqc naaiv zoux bun mbuo nyei ga'sie mbuoqc mun fai kouv orqc. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaic ih hnoi aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Liuz aav dangh mbuo muonc daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv orqc. Laanh hnamv laanh se hnangv diuh ndaaiv nor, yiem yie caux meih liouh cuotv daaih, liouh cuotv mingh taux deic-bung huaang, tengx baamh zuiz nouh duqv bungx nqoi. Bun mbuo laanh hnamv laanh hnangv diuh ndaaiv liouh cuotv, tov Tin-Hungh bun yie hnamv mienh yiem yie hnyouv liouh cuotv. Bun mbuo laanh hnamv laanh hnangv diuh ndaaiv liouh cuotv, tov Tin-Hungh bun yie hnamv mienh yiem yie hnyouv liouh cuotv. Yiem yie liouh cuotv hnangv diuh ndaaiv nor, yiem yie caux meih liouh cuotv daaih, liouh cuotv mingh taux deic-bung huaang, tengx baamh guaax, tengx baamh zuiz nouc duqv bungx nqoi. Bun domh qaqv liouc cuotv, bun domh qaqv liouc cuotv, tov Tin-Hungh bun nyei domh qaqv yiem mbuo ganh liouc cuotv. Bun domh qaqv liouc cuotv, bun domh qaqv liouc cuotv, tov Tin-Hungh bun nyei domh qaqv yiem mbuo ganh liouc cuotv. Laanh hnamv laanh se hnangv diuh ndaaih nor, yiem yie caux meih liouc cuotv daaih, liouc cuotv mingh taux deic-bung huaang, tengx baamh zuiz nouc duqv bungx nqoi. Bun mbuo laanh hnamv laanh hnangv diuh ndaaih liouc cuotv, tov Tin-Hungh bun yie hnamv mienh yiem yie hnyouv liouc cuotv. Bun mbuo laanh hnamv laanh hnangv diuh ndaaih liouc cuotv, tov Tin-Hungh bun yie hnamv mienh yiem yie hnyouv liouc cuotv. Yiem yie liouc cuotv hnangv diuh ndaaih nor, yiem yie caux meih liouc cuotv daaih, liouc cuotv mingh taux deic-bung huaang, tengx baamh zuiz nouc duqv bungx nqoi. Bun njien-youh liouc cuotv, bun njien-youh liouc cuotv, tov Tin-Hungh bun nyei njien-youh yiem meih ganh liouc cuotv. Bun njien-youh liouc cuotv, bun njien-youh liouc cuotv, tov Tin-Hungh bun nyei njien-youh yiem meih ganh liouc cuotv. Baengh orn liouc cuotv hnangv diuh ndaaih nor, yiem yie caux meih liouc cuotv daaih, liouc cuotv mingh taux deic-bung huaang, tengx baamh zuiz nouc duqv bungx nqoi. Bun baengh orn liouc cuotv, bun baengh orn liouc cuotv, tov Tin-Hungh bun nyei baengh orn yiem mbuo ganh liouc cuotv. Bun baengh orn liouc cuotv, bun baengh orn liouc cuotv, tov Tin-Hungh bun nyei baengh orn yiem mbuo ganh liouc cuotv. Domh qaqv liouc cuotv hnangv diuh ndaaih nor, yiem yie caux meih liouc cuotv daaih, liouc cuotv mingh taux deic-bung huaang, tengx baamh zuiz nouc duqv bungx nqoi. Bun domh qaqv liouc cuotv, bun domh qaqv liouc cuotv, tov Tin-Hungh bun nyei domh qaqv yiem mbuo ganh liouc cuotv. Bun domh qaqv liouc cuotv, bun domh qaqv liouc cuotv, tov Tin-Hungh bun nyei domh qaqv yiem mbuo ganh liouc cuotv. Bun domh qaqv liouc cuotv, bun domh qaqv liouc cuotv, tov Tin-Hungh bun nyei domh qaqv yiem mbuo ganh liouc cuotv. Bun domh qaqv liouc cuotv, bun domh qaqv liouc cuotv, tov Tin-Hungh bun nyei domh qaqv yiem mbuo ganh liouc cuotv. Nyei muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux ndau waac hnyouv suonc nyei, hnamv mienh yaac bieqc hnyouv mienh nyei wuov nyungc hnyouv fai wuov nyungc mienh. Mbuo mienh naaic ziangh daaih mv fih hnangv, m'jangc sieqv mv fih hnangv, corc mv gaux. Aav dangh muoz-doic, mv gunv muoz-dorn doic fai muoz-sieqv doic yaac mv fih hnangv. Maaih deix i muoz juangc die juangc maa, juangc norm biauv hlo daaih, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv caux ninh mbuo hnamv nyei jauv mv fih hnangv. Da'baav fu'jueiv hnyouv mau, yietv buatc haaix nyungc ninh haiz korv-lienh, ninh hnyouv mun. Da'baav buatc daaih haiz hnangv hnangv nor, haiz hoic mv zuqc ninh mbuo, fai ninh mbuo ganh mv zuqc hnamv haaix nyungc camv, ninh mbuo yaac mv nzauh. Hnangv maaih buonc mienh nor, ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo nyei tingx gu'nyuoz maaih zungh domh ndiangx. M'zungh ndiangx naaic hlo nyei, nzueic nyei, yaac yiem jienv lauh haic aqv. Fu'jueiv haaix zanc yaac buatc ninh mbuo maaih i dauh gu'nguaaz. Liuz hnangv naaic, nqa'haav ninh mbuo m'zungh domh ndiangx naaic ninh butv gaeng daaih. Liuz, m'dauh sieqv dorn hnamv daaih, nza'heix aav dangh ndiangx butv gaeng fai maaih haaix nyungc gaeng, aengx haih mingh jiex zuqc ganh zungh, ganh zungh aengx haih butv daaih aengx haih daic mv bei. Ninh ziouc hnamv gorngv hnangv naaic nor, ninh oix zuqc zorqv mv zungh ndiangx guangc aqv fai dorh cuotv mingh. Liuz maaih ndorm nor, ninh nyei i dauh gu'nguaaz zungv mingh doqc sou, mingh horqc dorngh mi'aqv, mv yiem biauv. Ninh ziouc jiez gorn zorqv nzuqc daaih goix fai pitv dongh waac m'zungh ndiangx dongh ninh buatc nyaux nqaai daic hnangv jangx butv gaeng nor, dorh mingh guangc wuov la'fapv-tongv mingh. Zengc diqv dien gorn yiem jienv wuov hnangv. Ninh mv hnamv haaix nyungc. Liuz aeqv, zuov jienv hitv deix ninh nyei m'jangc dorn nzuonx daaih, haih tengx ninh bouh wuov domh ndiangx fai ndiangx-gorn dorh mingh guangc. Mv baac hitv deix ninh nyei gu'nguaaz nzuonx daaih, yietv bieqc taux norm ting, norm dorngx, ziouc buatc ndau waac wuov zungh ndiangx nyei gorn. Buatc zungh ndiangx yaac zuqc pitv cuotv nzengc mingh, mv maaih aqv. Ninh nyei dorn za'naaic longc qaqv nyei nyiemv. Naaic gaax ziouc hungh ga'naaiv ninh nyei maa hnangv nor zoux, weic haaix diuc ninh nyei maa ndongc naaic nyei doqc, ndongc naaic nyei ciouv. Naaic gaax ninh nyei maa, ziouc hnyungv aa maa hnangv nor, hnaqv m'zungh ndiangx, pitv m'zungh ndiangx daic mingh, ziouc hungh liouh jienv. Weic haaix diuc ninh nyiemv? Weic zuqc ninh gorngv, nzauh heix dangh ndiangx mun, ndiangx nyiemv, fai naaic gaax ninh nyei maa, aa maa pitv ndiangx nyei ziangh hoc, maaih nziaamv cuotv nyei fai? Ndiangx nyiemv nyei fai? Ndiangx heuc nyei fai? Liuz naaic gaax ninh nyei maa, heuc ndie-sai daaih tengx mangc nyei fai? Weic zuqc ndiangx se zuqc pitv nzengc mi'aqv. Ninh nyei maa zuqc caux ninh dorn gorngv lauh nyei gorngv taux bun ninh nyei dorn bieqc hnyouv. Mbuo buatc gorngv naaiv ninh nyei hnyouv za'gengh mau, ninh hnyouv yaac za'gengh mun, weic ninh buatc wuov ninh maa pitv ninh nyei mv zungh domh ndiangx guangc mingh. Mv baac ninh maaih dauh sieqv se dongh dauh dorn nyei dorc. Ninh nyei dorc se hnyouv ngaengc nyei, mv benx haaix nyungc. Liuz ninh dorc gorngv, ndiangx yaac daaih benx loz-ndiangx, ndiangx-gox ndiangx-gaeqv. Mingh gunv ninh zoux haaix nyungc ga'naaiv? Yie a'hneiv gau dongh aa maa zorqv ninh pitv guangc mingh, yie oix bun ninh zorqv guangc lauh haic aqv. Liuz mv zuqc mangc zungh ndiangx-nqaai ndiangx-daic yiem naaiv torngv dorngx torngv m'zing. Liuz ninh nyei sieqv naaic gaax ninh maa, aa maa haaix zanc aengx oix goix ndiangx, haaix zanc aengx oix pitv ndiangx, mbuox yie oc, yie oix tengx jienv zoux. Ninh nyei dorc wuov dauh buatc ndiangx-nqaai zuqc ninh maa pitv guangc, ninh mv jangx taux gorngv oix zuqc nzauh, oix zuqc nyiemv. Mv baac ninh nyei nauz buatc hnangv ziang naaic qaqv nyiemv, nyiemv zuqc hnyouv mun gau, nyiemv duqv hnyouv ndongc wuov nyei mun, za'gengh hekc mv hekc nyei yiem wuov nyiemv. Mbuo mangc gaax naaiv deix i muoz, maaih dauh hnyouv mau, ninh buatc mienh buangh deix haaix nyungc ninh yaac haiz hnyouv mun haic, korv-lienh haic. Mv baac aengx maaih dauh ninh buatc ninh daaih haiz mv maaih haaix nyungc, haiz hnangv hnangv nor, weic zuqc ndiangx se mv zeiz mienh. I muoz juangc domh mienh, juangc biauv, juangc ziex nyungc nyei, mv baac mbuo nyei hnyouv mv fih hnangv. Liuz aengx maaih buonc nor, ninh mbuo yungz jienv juv, yungz daaih lauh haic aqv. Juv yaac ziangh horngh, yaac caux ninh mbuo yiem jienv za'gengh zoux bun ninh mbuo haaix jangx benx yietc biauv mienh nor. Mv baac nqa'haav ninh mbuo nyei juv jiez gorn gox, gox daaih yaac aengx haih butv baengc, butv laaix lorz haaix. Ninh mbuo buatc gorngv taux ziangh hoc oix zuqc bun juv daic, hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Ninh mbuo oix zuqc dorh juv guangc fai oix zuqc lorz ndie daaih baqv weic bun ninh manc-manc njormh liuz ziouc wuov daic mingh fai hnangv haaix nor. Ninh mbuo hnamv camv, ninh mbuo yaac nzauh. Ninh mbuo kungx zuov jienv yietc zanc jiex yietc zanc. Haaix dauh yaac haiz hnyouv mun hnyouv nzauh. Liuz nqa'haav ninh mbuo dingc gorngv oix dorh wuov dauh juv mingh buangh waac juv nyei ndie-sai. Ninh mbuo hlorpv juv faaux cie mingh, liuz dorh jienv mingh ndaamv-jauv nyei ziangh hoc, wuov dauh juv manc-manc nyorng jienv daaih, taux waac niouv cie fai koi cie wuov dauh nyei zaux. Liuz ninh yaac hnomv deix fai ninh zoux hnangv jangx zoux siqv deix mienh. Hnangv naaic zoux bun mv dangh jangc dorn za'gengh haiz hnyouv mun, haiz korv-lienh, mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux. Mv baac ninh mbuo dorh jienv mingh taux ndie-sai nyei dorngx. Ndie-sai baqv ndie zoux bun mv dauh juv manc-manc njormh mingh. Liuz mv dauh jangc dorn ninh yaac mv haih la'kuqv mv dauh juv, weic zuqc ndo waac buatc ninh za'gengh ziangh horngh nyei, suonc nyei, yaac longx haic. Mv dauh juv zuqc baqv ndie liuz manc-manc njormh ziangh wuov daic mi'aqv. Zoux bun ninh haiz hnyouv mun, haaix zanc yaac jangx jienv mv dauh juv. Ninh haiz mv maaih haaix hnyouv zoux gong. Ninh yaac mv oix mingh yiem loz-dorngx, oix buatc ndo waac mv dauh juv yiem jiex nyei dorngx. Hnangv naaic ninh ganh zuqc yiem dorngx lengh nyei weic nzauh jangx taux mv dauh juv lauh nyei, ninh cingx daaih haih mingh zoux gong. Mv baac mbuo hiuv nyei fai ninh nyei gorx caux ninh juangc gong zoux, juangc dorngx zoux gong nyei mienh, naaic gaax hnangv daaih nor mbuo dauh juv hnangv nor zoux mi'aqv. Liuz ninh gorngv, O, yie mbuo dorh mingh buangh ndie-sai, ndie-sai baqv ndie liuz bun ninh njormh mingh. Liuz ninh gorx gorngv, Ziouc hnyouv ga'naaiv meih oix zuqc ndortv nyaanh ndongc naaic camv, ziouc hnyouv oix zuqc mingh lorz ndie-sai, ziouc hnyouv oix zuqc mingh cingv mienh. Dorh daaih lorz yie hnangv. Dorh daaih lorz yie zungv mv zuqc ndortv deix nyaanh ndongc naaic camv. Dorh daaih ninh yie ziex nqaux ziex kingv ninh m'nqorngv hnangv, ninh zungv daic nzengc mi'aqv loh, zungv mv zuqc nzauh haaix nyungc loh. Mv zeiz gorngv ndongc naaic nyei aqc, ziouc hungh ga'naaiv, diqv dien faix-fiuv nyei sic mv baac zoux duqv ndongc naaic nyei kouv. Mv deix i muoz yaac fih hnangv nyei, juangc die juangc maa, juangc biauv hlo daaih, mv baac hnyouv mv fih hnangv. Maaih dauh za'gengh hnyouv mau, hnyouv suonc, maaih dauh beqv nyei, ciouv nyei, hnyouv ngaengc nyei, gorngv waac yaac za'gengh ciouv nyei. Naaiv se mbuo mv fih hnangv nyei jauv. Mv baac mbuo qiemx zuqc i nyungc hnyouv zungv zorpc jienv, weic zuqc se gorngv kungx ngaengc hnangv, mbuo yaac mv haih bieqc hnyouv mienh. Ngaengc nyei mienh kungx haih zoux ciouv fai mangc piex mienh, liuz funx gorngv ninh gauh henv, ninh gauh haih, ninh yaac gauh guai. Se gorngv kungx hnyouv mau nyei mienh, ninh longx nyei mv baac nzunc baav zoux bun mbuo zoux haaix nyungc mbuo yaac mv haih bungx ngaengc hnyouv zoux, weic zuqc mbuo nyei hnyouv za'gengh mau haic. Hnangv naaic se gorngv mbuo buatc mienh mbuo zuqc bieqc hnyouv gorngv mv dauh mienh se benx zuqc haaix nyungc mienh. Ging-Sou yaac njaaux mbuo gorngv, mbuo oix zuqc maaih hnyouv laanh korv-lienh laanh, laanh zoux longx bun laanh, liuz laanh yaac guangc laanh nyei zuiz, hnangv Ziouv Tin-Hungh duqv guangc mbuo nyei zuiz mingh nor, weic zuqc ninh mangc Giduc, liuz ninh ziouc guangc mbuo nyei dorngc. Ninh mv funx gorngv mbuo dorngc haaix nyungc ninh aqv. Mv baac mbuo baamh mienh nor mbuo hnangv haaix nor? Ziex nzunc mbuo haih aqc duqv zoux nyei. Weic zuqc mbuo mienh hnyouv mau nyei jauv yaac mv zeiz ninh baac baac zoux, ninh daaih ziangh daaih hnangv nor, yietv maaih haaix nyungc ninh ganh ziouc hnangv nor zoux cuotv daaih. Se gorngv hnyouv mau nyei mienh, ninh mbuo buatc mienh zoux haaix nyungc mv haih zoux, zoux haaix nyungc donc, ninh mbuo oix bieqc mingh tengx. Ninh mbuo haiz oix maaih hnyouv hnangv haaix nor haih zoux bun mienh kuh yiem, zoux bun mienh haih yiem duqv jiex. Mv baac se gorngv hnyouv ngaengc nyei mienh, henv nyei mienh nor, ninh mbuo yaac mv gunv haaix nyungc. Jiex jauv ninh mbuo buatc mienh gox mienh zoux sic donc, ninh mbuo yaac mv maaih noic zuov, yaac mv oix mangc. Mienh zoux sic donc nor, ninh mbuo kungx yiem ndau beqv hnangv, siepv deix gaanv deix maah, zoux sic ndongc naaic ngaih. Mv baac se gorngv hnyouv suonc nyei mienh, buatc mienh zoux sic donc fai mangc daaih mv nangc henv fai mv bieqc hnyouv, mv nyungc mienh naaiv ninh haih mingh tengx mienh. Se gorngv beiv hnangv mbuo buatc fu'jueiv fai mienh gox mienh zoux sic buatc ziangh hitv nyei yaac mv haih zoux, zoux mv ziangx, donc fai mv haih zoux. Mienh suonc mienh nor, oix gaanv jienv tengx. Mv baac mbuo beqv nyei mienh fai mbuo ciouv nyei mienh nor, mbuo kungx haih hemx, kungx haih beqv, mbuo mv oix mingh tengx. Mbuo jangx duqv yiem Ging-Sou, Ziouv Yesu gorngv taux waac-beiv bun mienh muangx. Dongh wuov dauh Saa^maa^lie Janx hnyouv longx nyei, aengx caux jienv wuov deix Lewi Mienh njaaux leiz nyei fin-saeng. Ninh mbuo jiex jauv buatc janx-zaqc caangv mienh liuz yaac mv daan caangv hnangv, aengx zorqv ninh mborqv duqv mun haic guangc jienv wuov jauv-hlen. Haaix dauh jiex jauv yaac lorz jauv wingc, puotv buoz-zaux, mv laengz tengx ninh. Mv baac maaih yietc dauh Saa^maa^lie Janx, ninh yietv jiex jauv buatc wuov dauh zuqc janx-zaqc zorqv ga'naaiv caangv mingh nzengc, aengx zorqv ninh mborqv duqv ndongc wuov nyei mun, ninh korv-lienh. Ninh mingh taux ninh zorqv wuov dauh baav jiez sin daaih, hopv faaux ninh ganh nyei lorh, ken jienv mingh taux wuov kaeqv biauv, liuz aengx lorz ndie-sai tengx, aengx heuc wuov deix tengx hnangv haaix nor zorc wuov dauh mienh, aengx zorqv nyaanh bun jienv wuov deix mienh, liuz gorngv, Mbuo tengx yie zorc wuov dauh mienh. Se gorngv mv gaux, aav dangh aengx caa zuqc mbu'ziex, aav dangh yie nzuonx daaih, yie aengx manc-manc jaa tipv bun mbuo jaa taux gaux. Jaa-ndaangc ninh oix dorh mingh nyei ziangh hoc, ninh yaac mv zeiz gorngv gaanv deix dorh mingh hnangv. Ninh aengx dox ndie an wuov dauh nyei naanx, bun wuov dauh haih diev duqv, liuz aengx tengx wuov dauh nzinc fai beu jienv deix liuz, weic haih bun ninh kuh diev deix liuz dorh ninh mingh njoux ninh nyei maengc. Ninh mbuo zoux sai mienh nyei mienh yaac wingc jiex, Lewi Mienh yaac wingc jiex. Ei ndau wuov leiz-latc fai Ging-Sou nor, dongh wingc jauv wuov deix mienh naaic benx hiuv duqv Ging-Sou nyei mienh, hiuv duqv Mose nyei leiz-latc wuov deix mienh. Mbuo mangc daaih mv deix mienh horpc zuqc hnyouv longx, hnyouv mun fai hnyouv mau. Mv baac mv deix mienh mv maaih hnyouv korv-lienh. Ninh kungx lorz jauv simv go go nyei mingh hnangv. Aeqv, daaux nzuonx daaih, dongh waac Yiutai Mienh mangc piex gorngv doqc nyei Janx se benx Saa^maa^lie Janx. Saa^maa^lie Janx zoux nyei se benx yietc nyungc kuv sic, dongh wuov mbuo horpc zuqc zoux nyei mienh mbuo zungv mv zoux, mv baac mv dauh Janx zoux. Mbuo mangc ninh nyei hnyouv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv ninh benx hnyouv mau nyei mienh, korv-lienh mienh. Hnyouv mau nyei mienh naaic hec duqv korv-lienh mienh. Tin-Hungh zeix mbuo mienh daaih, ninh zorqv ziex nyungc fiem-fingx dongh Ziouv zeix mbuo daaih zuangv ninh se hnyouv suonc nyei mienh maaih Ziouv nyei naaiv nyungc hnyouv. Ziouv zeix mbuo daaih yaac mv fih hnangv. Maaih deix se benx zuangv zaangc, mbuo nyei domh mienh hnangv haaix, fu'jueiv yaac hnangv wuov. Mbuo nyei ga'qiex nyei jauv, gorqv-mienh yaac maaih gorqv-mienh nyei ga'qiex mv fih hnangv. Mbuo buangh nyei sic, mbuo ndaamv-jauv fai mbuo nyei maengc oix zuqc buangh nyei jauv yaac mv fih hnangv. Hnangv naaic mbuo hnyouv mau nyei jauv, caux waac mbuo zoux ngaengc zoux ciouv nyei jauv yaac mv fih hnangv. Dongh mv deix i nyungc eix leiz, mbuo zungv oix zuqc maaih Ziouv nyei hnamv yiem jienv mbuo nyei maengc. Ziex nzunc se gorngv mbuo zorqv nqoi Ziouv nyei hnamv, zorqv nqoi hnyouv suonc nyei wuov diuc hnyouv nor, zoux bun mbuo ziang naaic haaix jangx haih la'kuqv taux korv-lienh mienh, hnamv mienh nyei jauv. Mbuo la'kuqv zuotc Tin-Hungh nyei nyungc, zuotc Ziouv Yesu zoux nyei nyungc zeiv. Se gorngv haaix dauh jaa bieqc hnyouv taux Ging-Sou, mbuo ziouc jaa bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei hnyouv, gorngv ninh oix mbuo hnangv haaix nor zoux, zoux haaix nyungc weic haih tengx duqv zuqc mienh, hnangv haaix nor zoux cingx daaih aengv taux Ziouv nyei njang-laangc. Ziex nzunc mbuo nyei maengc haaix jangx, mbuo ganh hnangv nor yiem, hnangv nor ziangh, mbuo la'kuqv mingh gorngv, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor ziangh weic haih aengv taux Ziouv Giduc nyei fiem-fingx, bun mienh camv duqv buatc. Henv nyei jauv, siepv nyei jauv mbuo yaac oix zuqc maaih. Hnyouv mau, korv-lienh mienh nyei mbuo yaac oix zuqc maaih. Dongh naaiv deix i nyungc mienh, Ziouv ganh zeix daaih. Mv baac mbuo mv dungx la'kuqv, oix zuqc maaih Ziouv nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo mv maaih Ziouv nyei hnamv, mbuo zoux nyei jauv ziang naaic mv maaih haaix nyungc mueix, tengx mv zuqc mienh. Da'hnangv Baulo gorngv nor, se gorngv mbuo haih gorngv ziex nyungc waac, haih maaih ziex nyungc zingh nyeic, zoux duqv cuotv ziex nyungc banh zeic, mv baac mv maaih hnyouv hnamv mienh, se zoux mv cuotv haaix nyungc. Da'hnangv mbuo la'guaih nqauz haaix ndongc huv, la'guaih biomv haaix ndongc nux, fai la'guaih mborqv lorh nzox, dongh waac zoux mv cuotv haaix nyungc, muangx yaac mv bieqc hnyouv wuov. Hnangv nor nor, mbuo ganh oix zuqc daaux nqaang daaih zaah mangc gaax mbuo ganh, mbuo se benx hnyouv mau nyei mienh yaac maaih hnyouv korv-lienh mienh fai? Fai mbuo benx ndau waac hnyouv ngaengc nyei mienh, mv baac mbuo maaih Ziouv nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Benx haaix nyungc mienh mv longc jienv? Longc jienv se meih maaih Ziouv nyei hnamv nyei fai? Meih maaih Ziouv nyei hnyouv nyei fai? Se gorngv mbuo mv maaih Ziouv nyei hnyouv, mv gunv meih benx haaix nyungc mienh, meih nyei waac gorngv duqv ndongc haaix nyei, mv baac meih zoux daaih nyei eix leiz, mienh ziouc zieqv duqv gorngv meih benx haaix nyungc mienh. Tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo haih bieqc hnyouv, bun mbuo haih mengh baeqc mbuo nyei maengc yiem jienv weic aengv Ziouv nyei njang-laangc. Mienh mangc mv buatc Tin-Hungh, mv baac mienh haih mangc duqv buatc mbuo. Mienh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei hnyouv hnangv haaix nor, mv baac mienh haih buatc gorngv mbuo nyei hnyouv hnangv haaix nor. Mbuo zuqc longx-longx nyei zoux mienh, weic zuqc mbuo ganh mv zeiz ziangh weic mbuo ganh, mbuo ziangh weic Giduc. Weic naaiv nor mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, mbuo ganh zaah mangc gaax. Fai mbuo muangx gaax mienh hnangv haaix nor gorngv taux mbuo, mienh buatc mbuo benx haaix nyungc mienh, dongh naaiv nyungc mienh se gengh zien aqv. Mbuo ganh gorngv mbuo benx haaix nyungc mienh, zungv ndongc mienh gorngv gorngv mbuo benx haaix nyungc mienh oc. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo buangh liuz aengx manc-manc gorngv jiex oc. Baengh orn nyei. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5万. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.